Já, góðan daginn, gott fólk. Í dag er, eins og við eflust hittið, þá er laugardagur. Og það er margt spennandi að gerast á laugardagi. Og sumt er ekki spennandi sem að gerast á laugardagi. Ég var bara við að gera það. Í dag er, alveg verið hægri dagur. Þess að það er verið að fara að selja varðskipi tí og við skilum hundin okkar eftir varðskipinu tí. Þannig að það er lífi bara svakalega skringlega með það er þeirra og já, þess vegna sett ég mynd á honum varðskipinu tí fyrir framan. Og já, annars myndi ég segja að varðskipi tí væri gott skip og gera marga góða hluti, alls konar drasl sem að þarf að gera hér til þess að hann tók þátt í þroskastríðinu. En allavega á meðan ég finn einhver fyrir upplýningar og eitthvað leira, þá skulum við spila smá tónlist Old Town Road. Gjörið svo vel. Áskið, þetta var ekki Old Town Road. Gjörið svo vel, hér kemur Old Town Road. I got the horses in the back, horse stock is attached, head is matted black, got the bushes black to match, riding on a horse, ha, you can whip your Porsche, I've been in the valley, you ain't been up off that porch, now, nah, can't nobody tell me sports car. God knows stress, I've been through all that. I'm like a Marlboro man, so I kick on back. Wish I could roll on back to that old town road. I wanna ride till I can't. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't. Þetta var Old Town Road, eins og það eru stuðið. Já, hérna, það er búið að ákvaða að selja varðskipi tí. 6 jarðskjálftar yfir 3 í nótt. En varðskipi tí var mjög gott skip.
þeir hjá landlæskeslinni voru okkur sem að enda það inn á Akurri stendur hér svo ég var ekki við týr endað í mörg og undir öðru þetta inn á Instagraminni þeirra sem ég mælum að fylgja margir skrifandi þeir eru hetjur og eitthvað Já. Hérna hefur verið að tilkynna skipi í staðar landlæskeslunar. Nýja skipi fá framlagði dómsmálaráðherra til að nýja skipi fá nafni Freyja. Við hjá landlæskeslunum hlökkum til að fá Freyju í flottan. Ég samt ekki vissu að hann heiti Freyja. Kannski köpaði nýja þyrlu sem heitir Freyja en út í að þyrlunar eru skýrast í konum nöfnum en bátinn eru eftir strákonum. Þannig er það. Svo Þór, Baldur, Týr, Ær. Ég glemur grumbitinu við. Næ, ég ekki glemur hann. Já. Svo eru fleiri bátar sem eru inn í. Það stubbur og alls konar. En líka landhelgisgæslan er hlutvarslega sem ber mikla trausti til stofnana í febrúar 2021. En já, þannig er staðan núna. Davíð Freyr hefur verið gengið í gegn núna undanfarið. Og já, við skulum bara spila lag með honum, gjörðu svo vel. Jæja, ding dong, með þetta að Frey. Gjörðu svo vel. And things are going our way. I wanna spill my love on you. All day love is spent when I'm with you all over the Milky Way. I wanna open up to you all day, all day. Já, þetta var Davíð Freyr með lagið Jæja Ding Dong. Ef þið viljið hlusta á sjá meira hver ég er, eða sjá hver ég er, þá mælum við að fylgja mér inn á YouTube og TikTok. Inn á YouTube heiti ég Davíð Þór og inn á TikTok heiti ég Landhelgisgæslan. Ekkert með því að mjög minna. Og nú er ég, var ég að taka upp vídeo og nú er ég að finna lag fyrir það. Do you want me to walk on water? Neip. Would you cry if you heard this? Já, við skulum bara meðan ég er að finna gott lag, þá skulum við bara spila næsta lag. Við skulum spila For Kenoma. Gerðu svo vel. Woke up at night, I heard floating calls,
Jep, ég í stuði hérna með ykkur í kvöldag. Party time. Hvað? Já, ég alveg koma að lóka þeim. Þetta var bróðið minn. Svo komin til mín í beinni. En þið verðum ávallt flustur glátt ekki í beinni. Já, við skulum bara spila síðasta lagið það. Það var nefnir gana Give You Up. Gjörið svo vel. Hefðu við verðum að fara að stoppa þetta núna. Ég hef 30 sekundur. Ég ljóta að minnast þessu lagi. Ég sé þetta inn á YouTube TikTok-kantinu mínum. En allavega þá verðum við að enda þetta núna. Með því að segja bara bye-bye. Og takk fyrir þetta. Nefnir gana Give You Up, verður við að klara að senna. Ég hef 6, 5, 4, takk fyrir og bye.